Yang itu adalah kak leja. Bahaya ke final fighting mana, bonong play. Jadi peraturan naik tabu tunggu joto kuno tunggu. Buka hai kita fighting naik dia. Kalau final fighting play jeng kai enggak tam kai nane, jeng naik kata. Asok din sigang gai to sekolah itlang admission khai diwa sekolah admission mak khani bele bana sekolah hospital amuko miawo serigon khana horo satan samoyo tene punga boano saman loge phagang boano kol phagang loge Lain abana enggak jadi perane mebar bos hai naik yang ni mebar bos kata tu bahaya ke enggak untuk itu kacau bahaya ke dia. Nabrok hai naik haji bahaya mana. Bukan cecep kaya hika. Cecep hai naik ni gosila ya. Budi kucana je kuno haba budi kucala sana namle abai sana ti kire abai sana hali to enga satuno ingklai enga ding kulaya so sumi phai nai teng hain ti sawo asal jine prani mebar benang kare puro hina bini mobile switch stop kol kiti maya bono la dele do mobile hamya phanang khana bo to do mobile haya pana bui enga phai nai di ba jeng sakable bani no thangai sujang nang ni para auto ma phege belai hambai sini serang sati media person no tini jeng phaisok paika 46 surmani salama block ni andaro ashapurna bisi onek bisingo hasugo gai ang pungo prai 9টা dige rogo ang khobor mankha sini taku rohi manu phone khaika bai ashapurna o bimol tripura ni sajla pramod tripura balai sore hamia po bo maicaya 7 দিন কাউই tong haina no so nge taungoi nge sore hamia nge ঠিক আছে ang phai tong hone ang loge no phai ke ready ngoi ko rohim bo sok pai jaga moi baksa nge loge phaiai tabu phai nai pheka balai serious condition boro ekok son bisingtei seman kha bolongo samung khainan thangtani tam buduk bai mane gonga buduk bai yakungni mahayo yakungni oro kisa kasa jamani horo thumane loge sai yakung kong sapura phuli thanga nge borok to samung khaisa ja bisingo rang puisa kri nge jottoi 1600 rang binyara samung khai manjamani ambai ambasa thaka Dr. Goswami hene nukhang bangni ko prescription nge 1600 rang ni bithi tu boi molom ro horoi a molom no phulpai ma loge yakung kongsa yesini yakung pura kuklai thangbai ka kasa chawi thanga hino gai pura kuklai thangbai ka belai serious condition tabo amon bagai ang bo asuk chukgi anje chuksa ang kisa brong no yapari kalangkha angkai tabo ani kaisa request te koimong maya ganang khaganang lukurok sini tiprasani sini neta kotor MLA minister montri tongnai rok je leader rok jotone thani ani koimong kaisa borong no kisa financial kisa help khainang thong bini bumani account number ang riruano median through te norok kisa bono help khadi hine ani koimong jotono jong bono basira nangnai amoni badebo ang nogo thangai jong taku rohim bai salaiga jong je mansak jong local area ni hoite jong kisa collection khai borong no chubanai phiaba ang tau borong doctor tlangnai hnai auto balance khaika haipano bono je tlangnai ni obostha lama belai hami onek khaksal tlang auto mabuk sanai auto ro kasaya onek khaksal ngai tau borong ni borok kereite bobba sanani kisa phano mane bini amhai kuno phanji kire bo bisnan basanan te kasa bina kasa yang kongsa pura kasa saja amon bai bo baje me tlango mai amhai obostang tanga haipan nai nayano wayang rok da ব্যবস্থা khai bono tlangai man abo chesta khaini neno asuna hamba amo bahai yakung kuklai thana nang Phaso dihe phaso kai bongo kamlaun thangta buinara jugalung thangkara thania ani kha bo o bokar ngo tisanani hiyo tisaka aka guwa bodu raja khato hudra ang bono te ka babani ni akung tamung khai kai guwa bodu raja ma thema ai sawo la ka huai kai nun ta ku da ba he nun ta ku de ka bo salo sukur bara no tungni ya no gono no kha longkha la lomo ai hiya ang kha o baba sungno baba mai chaya
hori soba kayo beragi rana la ko we or thangka bo 10টা 11টা kol khai ka pu ano ma ang longbo kaba yakung phuli tumkha ai hi sako lang te phai ka bo phaba chung juru phai ka phai dai phai ka omutoi thangka bini yakung to do omutoi ki thangka lama ni yakung nga ama ani yakung mayang kha bu ba hai o ai sungka bono bu ba hai yakung zoi klai nu tu khama ai ka bo la ka bo ka asaka hosa huai ka ocha apun ka phuli thangka la chung te ta jam khaina ba ni na bo chung doctor batlang nan bo rang bo koroi puika bo koroi ai hala parane chung to thaka do a mane chung la abahai ka untung kha na brok sajo bute hinte hingo nai phaidi anu san yakung no abahai untung kha mane boi phaini go sia ka sapano phaya la bono a hingkata abahai hingka boi kai sabo nai phaya kai sabo nge yangka parane ro aja mebar tongo boi nai phaya angka angbo sano mono kole bo sando ge ang thuito ang te ar burburi dia anggo bo thanglia ang kabu ano nai sajo khainai guri hingka asa kap te bo hingka jala কয় দিন দম খা আমার সরি obo ai khung mane 25 din kha 25 দিন তো না 25 din baca bah kai kha an klam oh bingo anin binah ku suta sa bo buina ra kam laung kha buina ra kam laung was lu sarang mango la sulu sama khai bo phane hingka a doctor ingo phutu bui telang oi nung doctor bithi lagi ai sakai lai o ambasa or thangai ingo ai binara tlang phunu oi bithi tu bi phai mane bithi te hekla molom tau bu tungu molom no rakla wa sap ku khai thangka wa saga ku khai thangka la ang te phai lia la ang hingka মলম molom tungu Bitiro kisan na hali. la molom no ruga ama la ko de ses horono kuklai man bo ol ka moi na khata ka sa sagoi me na kha bui kai sa pano I nokha sana tungmani ya me na jagoi মনম জগতে না e sokata bakha lam batam khana ba na bui pahar ne ngo bithi mapho a hi boi ra phayo ngar phaika or ne ra phaya bono ra kha bono ra gai ama ki saram pro kha ain chawo o chikanga ngo bisir bar thangna bisir bar kha apun ka ara cha ngo sai phika disa gai te tam khachi na a hi te bui kai sa pon nai phaya kai sa pon sai ja khai pa yang ka Huito ang basane loge thinai ta ai nya kama kai tu kai chapan se nai phai de kre ani basano bui kai cha chi sai de phano kai dai kre bu ba hai ki nai phanai chi kre kai ata mo pai na yang sirang kre ta bu bai ko tor se merung se sa ho wa no abono suncha ga di to ai hi ang tang pai nai basano tam khai la rung nai bisani akung na na bro che sai de khai pa na kai pa na bro nai chi nai ma nai Malam kaham mo to.